Dwi'n sicr am ddod nhw. Ie, yeah, fyddai ddim. Wel, achos ti'n band. Na, fyddai'n byw yn America. Okay, dyma ni, fideo 8 yn Birmingham ar gyfer sioe gemau fideo fwya prydain, yr EGX. Ie, yeah, wel, dwi'n siŵr bod yna sioe mwy yn America. Os yna broblem? Na. Dwi'n siŵr bod yna broblem yn America. Reit, okay, fi'n gweld lle mae hwn yn mynd. Ti'n mynd ffansi jyst mynd mewn, mwynhau gemau fwya fydd yn gallu'n blwyddyn nesa, gyda'i weiddi arna i wedyn, okay? Fine. Be, pan ti'n America? Mae'n digon hawdd drysu yn mynd ar goll mewn sioe fel hyn, gymaint o eiliadau yn fflachio, synnau bipio, pac-man yn rhedeg ar eich holl i ddau'r bob un corridor. Felly mae'n bwysig cadw ar y straight and narrow, dewis o'r boi'n llaw beth ych eisiau weld, a sticio to fo. Ie, fi er enghraifft, dwi wedi dewis gweld America a... Oh god, nid i stopi mynd on am y peth! Felly os chi mond am ychydig oriau, dyma'r math o gemau mawr ddylech chi gadw golwg amdano nhw. Pan ydych chi'n sôn am gemau mawr blwyddyn nesaf, sydd ddim lot mwy cyffroes na Horizon Zero Dawn. Deinosoriaid sydd hefyd yn robots yn y dyfodol sy'n edrych fel y gorffennol. Great, ond confusing. Nad ydym yma tro cyntaf mae'r cyhoedd yn gallu profi hwn, sydd mae'n fraint mawr iawn i ni. Fideo 8, fideo 8! Fan hyn. Pwy sa'n meddwl? Beth ti'n meddwl gewn ni drio fe? Wel, erbyn i ni wneud, dwi'n meddwl fydd na robot dinosaurs go iawn. Ha! Top notch dychan! Ar ôl cynio de. A dyma ni efo gêm o ddifod allan flwyddyn yma. Mae wedi cael ei wrthio nôl i flwyddyn nesau. Roedd hi'n bach mwy o bolish arno fo. South Park. The fractured but whole. Mae'n ditl, ditl odds de. Pan yw e? Fractured but whole. Nawr y gêm diwethaf, the stick of truth yn gampwaith go iawn, oedd y plot yn gwibio heibio, oedd e'n dathlu diwydiant gemau, ac hefyd oedd e'n stupid o ffynnu, mae hon yn edrych fel bod yn neud dim bach mwy o'r un peth. Sydd ddim beth gwael o gwb... ddim... ti'n iawn? But whole! Da. A dyma rhywbeth eitha special i orffan y diwrnod. Cofio holl platformers, 3D gwych yn 90a, Mario 64, Banjo-Kazooie, a'r gweddill. Mae yooka-laylee fan hyn wedi codi'r baton a hen bryd hefyd. A lot o'r tîm nath wneud Banjo-Kazooie hefyd. A sbiwch ar y graffeg na. Lliwia, mae'n ddigon i godi calon unrhyw'n dod. Pan mae'n wedi gadael, gallai codi cwmni iddo ti hefyd efe? Rhaid i chdi ddod efo fan hyn. Wel, dyna ni lwyth o gymau fawr edrych chi edrych ymlaen i blwyddyn nesaf. Beth amdano pethau eraill? Tiwniwch y mewn tro nesaf. Ydy yma tro nesaf? Ydy di bygro ffi America? Reit, Elidir, rhaid i stopio hwn to the five stages of grief. Denial, anger, bargaining, depression ac acceptance. Dyna ti jyst mynd trwy rhai eraill yn rili gyflym, so ni'n gallu gorffen efo hwn ysgwrth yma. Please, arhosach.